Haino hai lamsogo joto langmani khorang nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk, mare kiching sak soman jotono mo jorao ani khani hamjakma tei Subrai Jisu Khristoni bisingtwi khlai norokno pai phlaiya borom rwui yachak sogo. Phaidi khe chwng tini o lai thangnai o norokni thani o kok kwcharwi kwlang thangma hai kheno chwng tini o Kaitorni kok khnana phasing thang laiyano, silaiyano, nailaiyano, swrwnglaiyano. Tabukni mo jora belai kheno hamya, tabukni mo jorao chwng Kaitorni kok bai kwrwngwi tongna nango, surima bai khe chwng kuplung khe tonglaina nango. Phaidi chwng lai thangnai o je topic no samani, je kok no samani, aboni boksano chwng tini khnalaina phasing thangano. Tini chwng kok salainai. Chikonsa klai, barasa klai chwng kok khnana phasing thanglaiyano, je kokno tini sawana bo topic wngkha kai, The Disobedience of Man, borok Kaitorni kok khnaya wngmani. Phaidi chwng yaphang bijapni kwrwngsa podno chwng porilaiyano. Abo wngkha Genesis, hai khe bo yaphang chapter 2 verse number 8 no chwng khuk tanglaiyano. Aro tamo hwnwi sa, "Then the Lord God planted a garden in Eden in the east." Subraiyung Kaitor salkabaio Eden thaiblwng kaisa snamkha hwnwi sao. Elembani kok chini jotono sak kwtal khe hamari khlai tongo. Amen. Kisa suri wano. Bugra Jisu nono khulumwi hambai ma rwo, nini hamjakma, khairokma, twidulma, chubama bai o mol hamya jorao nwng chwngno twidul tongmani bagwi. Apha Kaitor, chwng tabuk nini kokno uansuk laino, Subraiyung nwng khairogwi hamari kuplung khlai di. Nini kuchuk sakani doglam phiyogwi nwng chwngno hamari kuplung khlai di, chini khani doglamno phiyogwi ridi. Nini kokno uansuk thani o, chwng swrwnglai thani o, khwnai tong thani o, nini hamari chwng nango Kaitor. Ang chukya nini seleng nini kokno kisa khuk tangnai, ani rwngmani simani kwrwi, Kaitor nwng chubaya khe chwng mungsa bo khlai manya. Apha nini mung chwng sachangnani bagwi nwng hamari kuplung khlai di. Joto nai tongnai tei khwnai tongnai swrwng tongnai rokni khorogo nini yak kwthar beraui nini phola kwthar bai khe nwng hamari kuplung khlai di. Surima khuluma hambai rwma Jisuni mung bai sano. Amen. Chwng phaidi o Kaitorni kok uansukna phasing thanglaiyano. The Garden Eden, The Garden of Eden. Eden thaiblwngni kokno chwng uansuk laiyano. A jaga Subraiyung Kaitor salkabai Eden thaiblwng swnammani chwng sai mano. Chwng kubui uansuk naikha khe o swngcharo buphang waphang, toksa tomling, toksa totwi, hapung hatai je tongmani Kaitor chwngno naikolnani bagwi barja rwkha, chwng sai mano. Chwng elembak porikhe bo chwng khuk tang khe chwng nugo, sai mano. Abo hai khlaino Kaitor bai Ebi je yaphangno swnamjaknai, dangaima dangaipha chwng khlaimani ta a je borok khoroknwi. Borokno barja rwkha, norok obo bebak naikolwi tongdi hwnwi. A Eden thaiblwngno naikolwi tongnani bagwi borokno swnamwi rwmani, borokno arono tonikha Adam bai Ebino. Abo hai khlai aroni phol jotono se kothok kothok, naithok naithok, dugwnang dugwnang, mokol bai naibaiya, nuhurbaiya, tangbaiya, aswk khe Kaitor borokno hamari rwui abono swnamwi rwmani. A Eden Garden no, Eden thaiblwngno kaham khe misi phol phokla kaham khe tongnani bagwi twima prak bwrwi khe yormani tongo, chwng nugo. Phari chwng abo uansuk laiyano, abo nailaiyano. A twima khak bwrwi khe bakjagwi thangmani, prak bwrwi wngwi thangmani chwng abo nailaiyano. Abo wngkha chwng naina thangkha khe, the first river is the Pison twima. A jaga tamo tamo manthok wngkha khe, a jagao kaisa Habila hwnwi ha tongo. Habila gwnangwi a twi yorwi thango. A jagao rangchak pure kaham kaham rangchak mano. Tei tamo man hwnkha khe, aro belai thok damni thok kaham kaham a jaga mano. Abono karwibo teibo pathor teibo holong kaham kaham manmani chwng nugo. Abo hai khe second, the second river is the Gihon. Gihon twima hwnwi tongo, abo kaisa Kus hwnwi ha tongo, a ha Kus gwnangwi abo yorwi a jaga thango. Third, the third river is the Tigris. Tigris twima hwnwi tongo. A Tigris hwnkha khe kaisa Assyria hwnwi ha tongo, Assyria ha tei abo yorwi a jaga thangmani chwng nugo. Abono karwi chwng tamo nuk hwnkha khe, and the fourth river is the name, abo khai Euphrates. Euphrates twima. Abo bebak prak bwrwi, praksa, praknwi, praktham, prak bwrwi khlaiwi, khak bwrwi khlaiwi yorwi thangwi Eden aro kaham khe tongnani bagwi a twi arono hai tei yorwi thangmani chwng nugo. Abo hai khlai chwng teibo nailaiyano. Kaitor Adam bai Ebino swnamwi a je thaiblwng kwna kwcharo borokno tonmani, borokno tamo hwnwi sakha ba? Norok o garden ni, o bagan ni joto manwi no chai mano, tangwi mano, phiya ba kwna kwcharni buphang, simaphang bwthai ta tangdi, ta chadi. Jephuru norok tango, jephuru norok chao, aphuru norok thwinai hwnwi Kaitor abo bono command ri kwlangmani tongo. Borok abo ma de mani kha, phari chwng nailai anw. Aboni bagwi salsa tamo wngkha hwnkha khe, Ebi belokjakmani, sabo bai belokjak, Soitan bai belokjakmano chwng sai mano. Bahai khe belokjak, saboni rup nahai, saboni mangwi bo belok phaikha hwnkha khe chwng sai mano. Aboni bagwi tamo wngkha hwnkha khe Kaitor borokno aro toni rwmani salsa sibuk phai borokni thani phai phemlok phaikha, belok phaikha. Kaitor norokno tamo hwnwi sai kwlang, norok o jagani joto bwthaino chai mano hwnwi Kaitor borokno sama hai khe, borok a sal jora borok Kaitorni kok maniwi tongmani. Borok jephuru Kaitorni kok maniwi tongo, kunu problem de wngya. Chwngbo tabuk uansuk naikha khe, jephuru Kaitorni kok chwng khnawi tongo, jephuru Kaitorni kok chwng uansugwi tongo, Kaitorni kok hai khe chwng tongo, chini thani o mungsa problem phai sok paiya. Bebakno chwng kaham. Tamo wngkha, Soitan jephuru phai phemlok phai phuru, norokno Kaitor taimani sai kwlang hwnwi bwrwi ba bo sakha ta a chibukno. Hai se ble, Kaitor bebakno chadi hwnwi sao, tamo khe kwna kwcharni buphang bwthaino ta chadi, jephuru abo tango, jephuru chao, aphuru thwinai hwnwi sai kwlang. Hwn phuru a chibuksa, a je Soitan belok phainai, bo ba bokhorok thik khe nangjak thangkha ble, tabuk se jaga mansio hwnwi. Norok chadi, abo chakhe thwiya. Norok Kaitor hai wngnai, norok bo bai baksa sinai, kaham haiya norok sai mannai, hwnwi sakhe ba bini bokhorogo uansukgwi bwrwi ba kubuino chainai mano chaono hwnwi uansukma phaikha. Aboni bagwi bo chainaimani thwbo thwiya, mungsabo wngya. Abo hai khe bini bwsai je swnamjakmani Adam hwnwi je tongmani, borokbo chari naikha, bo jephuru chao, aphuru se borokni sak shirt chumjakya, ri kanjakya, genji chumjakya borok sai mano. Aphuru khe borok lachijakha, aphuru khe borok kirima hapkha, borokni sak ri kanjakya, lachima singcha sai mankha. Aphuru khe borok tongna chana jaga kwrwi borok huijak laikha. Chwng jephuru Kaitorni kok khnaya, jephuru Kaitorni kok chwng noro, Kaitorni kok twi chwng jephuru tongya, aphuru khe chini thani kirima phaio, lachima phaio, chwng o ha sakao kharwi tongna mungsa bo jaga kwrwi wngo. Aboni bagwi borok salsa abo hai khe tongmani. Elambak chwng kwrwngsa jaga naiya na. New Testament phasing chwng nahar naikha hwnkhe Swmai Kwtal bwkhago. The Gospel according to Matthew chapter 26 verse number 41 tam sa. A jaga tam sa hwnkha khe chwng nailaiya na. Keep watch and pray that you will not fall into temptation. Norok sisawi tongdi, belokjakya ta khe suri sanwi tongdi. The spirit is willing, but the flesh is weak. Norokni bwkhale kwrakno bwsak si kebel, aphuru norok belokjak hwnwi sao. Abo Gethsemane hataio Jisu Khristo jephuru thwiyani swkang paithakni surimung phuru o, bini sagrirokno muktwi thangwi tong phuru o Pitor sono a kok samani. Abo hai khe chwng surilai tonglai mo mol hamyani jorao chwngno belai khe phemlokma bai, amjokma bai, belokma bai kuplung chini thani o suriwi chwng elembak pori tongya khe chwng yoknani kwrwi. Phaidi chwng Kaitorni thani o chini mwkhangno chwng cross no nahar laino. Chini mwkhangno chwng Kaitorni thani chini khorok tisa laino. Salbrum brumno chwng Kaitorni yakung yaphango cross tolao chini khorokno bini yakung hadlwio chwng beraui chwng nakar san suri laino. Kaitor chini langmano nini phola bai chwngno twi dul khlai. Kaitor chwngno hamari khlai. Thik abo hai khlaiwi jephuru borok abo hai khe chai paimani yagulo borok tamo wngkha hwnkhe borok huijak laikha, sagori kwrwi khar laikha, borok bagan botok botok thang laikha. Haiya diba, a jora hwnkhe Kaitor phai sok paikha, sarigo hwnkhe Kaitor phai, "Adam, norok biyang? Adam, norok boro tong?" hwnwi swng paikha. Borok aphuru huijak twtwi, kirijak twi drrr kwlwi borok sakha, "Subraiyung, chwng nini khorang khwnai manliya, chwng nwng bai nukjagwi manliya," hwnwi sakha. "Tamoni bagwi norok maya ang ta chadi hwnma da norok chalang?" hwnwi Kaitor swngkha. Aphuru borok kirijak kha. Chwng jephuru sumsok khlaio, jephuru Kaitorni kok chwng khwnaya wngo, Chwng huijakna chengo. Motha rogo leader rok bai, pastor rok bai, chonghor rok bai chwng Kaitorni je samung khlainai leadership khlai tongnai rok bai chwng nukjakrakya wng thang ble samung hamya khlai khe. Kamiyung rogo chwng tongna muchungya wng thang ble khari bo chini jaga kwrwi wng thango. Thik abo hai, phaidi aboni bagwi borok tamo wngkha hwnkhe Kaitor borokno swngkha, ang barasa khlai sot sot sao. Tamo hwnmale, ang ta chadi hwnmale norok chalang, ang ta tangdi hwnmale norok tanglang hwnwi sabo. Bo Adam tamo sa, nwng swnamwi rwmani bwrwi se ano chario khe bang ma chakha hwnwi sao. Bini bwrwino swngkha, ang ta chadi hwnmade nwng chalang, ta tangdi hwnmade nwng tanglang, tamni bagwi norok mohai wnglang hwnwi buro. O chibuk se ano phai belok phai hwnkhe ba ang ma chakha hwnwi a bwrwi bo majra berkha. Prithibi o swngcharo o hayung kotorma o first puila majra berlainai rok borokno, borokni aphano simi chengo. Adomno Kaitor swngkha bo bini bihikno yasi surwi rwo, bo se ano chario hwnwi. Bihikno swngkha, bihik bo haino o chibuk se ano chario hwnwi yasi surwi rwkha. Aphuru simi majra berlainani chengo. Kaitor aphuru kheno borokno swraimung rwkha. Aboni bagwi puila o je samani, je tini topic hwnmani, tabuk se happaio. The disobedience of man, borok Kaitorni kok khnaya wngmani. Kaitorni kok khnaya kheno borok sumsok khlaijak tei wngo. Kaitorni kok khnaya kheno borok uanama singcha, kirima singcha wngo. Aboni bagwi tamo hwnwi sakha hwnkha khe, tamni bagwi bo sumsok khlaikha, tamni bagwi chakha, chwng elembak kaisa chwng nailaiya. Saboni kokno chwng tabuk khwnai tongna kwlai. Borokni kokno de chwng khwnanai, na Kaitorni kokno khwnanai? Chwng nailaiya. Acts chapter, Samung Bijapni chapter 5 verse number 29, aro naikhe tamni sa. Chwng saimano, we must obey God, not man. Chwng Kaitorni kok se ma khwnanai, borokni kok ya. Kaitorni kok se chwng ma khwnalainai phaidi. Chini main center Jisu Khristo simi se. Chwng bono naharwi se chwng baptisma wngo, achai kwtal wngo. Chwng kebono naharwi chwng Jisu phaiya. Aboni bagwi bui jesa phano sathun, bui jesa phano wngthun, chwng surilaiano phaidi. Aboni bagwi bini kok khwnai tongnairokno khe Kaitor hamjago. Jephuru bini kok khwnaya hwnkhe Kaitor belai khe chajakya wngo. Chwng phaidi ang kaisa norokni thani o example hai khe ba kaisa chikonsa phunuk mari rwo ang. Buma buphani kok khwnai tongkha hwnkhe, je bwsa bwtwirok buma buphani kok khwnakha, a buma bupha chwng belai khe hamjago chini bwsarokno. Chwng atwi ta khaidi baba, atwi ta khaidi ma hwnwi chwng jephuru chini bwsarokno hwnphuru borok kok khwnaya hwnkha khe chwng buma bupha belai dukho nango. Chwng buma bupha hinjaknairok bwsano hamjakya wngwi thango kok khwnayani bagwi. Thik abo hai khlai chini Kaitor bo kok khwnaya khe belai khe chajakya. Abo hai khlaiwi jolijagwi salsa obisap eba swraimung rwmani tongle. Tamo hwnwi borokno obisap rwkha hwnkhe chwng nailaino phaidi. Aboni bagwi aphuru Kaitor ta chadi hwnmano chamani bagwi, ta tangdi hwnma tangmani bagwi belai Kaitor dukho nangjakha. Borokno swraikha, borokno jolijakha, ani kok khwnayani bagwi norokno ang tabuk swraimung rwsinai hwnwi bo Kaitor bo sakha. Tamo hwnwi kok sakha hwnkhe norok chwng naimano. Genesis eba Yaphang bijapni chapter 3 verse number 19 tamo sa hwnkhe, "We were made from soil and you will become soil again," hwnwi chwngno sao. Nini o ha-o, o ha bai nwng swnamjakmani, o ha-o nwng misewi ma thangnai. Nini o hani mang ha-o no kiphilwi ma thangnai. Aphuru borokni mokolni mwktwi narwk manya kwlai ma thangkha. Tamoni bagwi Kaitor swrai, Kaitorni a swraimung agibo tongo, tabukbo tongo, ulobo tongnai. Swngchar swlaijagwi komorwi thang phano bini a swraimungrok abo tongwi thangnai. Kaitor bo Kaitorno nwng tamo bai sunai? Kaitorno haiya de? Aboni bagwi chwng Kaitorni kok khna laino. Aphuru simino borokni thani a kirima singcha obisap phaiphuru simi borok belai belai khe tongkhrai chakhrai kwrwini borokno Eden Garden ni borokno rwkhlai rohormani chwng nugo. Abo hai khlaino borok aphuru simi obisap nangwi borok kwlai kithi khe borok rwkhlaijagwi Kaitor bai rohormani. Norokni bagwi ang yongsa kuksa bolongo kupulung khlainai, norokni bagwi busurok kupulung wngnai, norokni bagwi khorokni kolomtwi khiklaiwi nwng tangwi ma chanai. Nini bihikno chairina bagwi nini kolomtwi hao ma khiklainai hinwi sakha. Dukho kosto khaiyasa nwng tei nini chamung miliya hinwi sakha. Even bwrwinobo Kaitor swraimung rwkha. Nini saino nwng gana mana muchungnai tei abo simiya. Nwng jephuru sak kengo, aphuru nwng mar kheno bohok saui ma banai hinwi Kaitor swraimung rwkha. A swraimungrok tini komorwi de thang, thangya. Kaitorni kok, bo Kaitor, bo Kaitorno. Aboni bagwi bini bwsarok simi sumsokni bwsa sumsok phaimani abo chwng nailaiwi phaidi. Puilani bwsarok ang belai short khe sana chengkha. Borok Adam bai Ebi borok Cain bai Abel hinwi borok bwsa mankha. Cain hwnkhe bwsa okra, Abel hwnkhe bwsa kusu. Cain ni bini profession tamo hwnkha khe bo tamo khlai, bo hukbar khlaio, hai khe ba bo samung khlaio. Hwnkhe Abel hwnkhe kusu, bo tamo khlai hwnkha khe, bo khe mera mwrwgo, a jorao borok Kaitorno yaphar laio. Cain bo yapharma hwnkha khe, bo belai khe manwi hamya, chikon, sitra mitra abo hai rok hwnkhe bono chwng yapharmani nugo. Abel hwnkhe jotono sai mera kaham, jotono sai swkangni ekdom naithok abo hai manwino bo yapharo. Kaitor tamo khlaikha hwnkhe Cain yapharmano hwnkhe bo accept khlaiya, receive khlaiya, bo chaya. Abel yapharmano hwnkha khe bo receive khlaio. Aboni bagwi borok bo hingsa wnglaikha. Salsa Abelno bini huk phasing twlangwi Cain tamo khaikha hwnkhe, "Ang phaio himdi, chwng chini huk phasing nailaiano, ani samung khlaina phasing thanglai," hwn twlangwi bwtharwi sikha. Hwnkhe bono bwtharwi bini ama babo song, Adam song, Ebi song borok swngkha, "Nini nwphayung le?" hwnmani, "Ang saimaya," hwnwi bo sao. Kaitor saimano. Kaitor bo Cainno sorgoni khorangwi bo aphuru kok sana chengkha. "Cain, nini mwnai boro, nini mwnai bo jagao?" hwnwi swngkha. Aphuru Cain tamni sakha, "Ang saimaya Subrai," hwnwi bo sao. Cainno sabo, Cain bwtharmano Kaitorni thani sao puchugwi kok sai rw hwnkha khe, Abelno pathor bai je togwi bwtharmani, je bokhorokni thwi hao klaimani, a thwi se Kaitorno kabwi saio. Chwng elembago nugo. Aboni bagwi chwng kebo khun khlainai rok borok bwtharnai chwng khogwi maya. Ingsa nanglaimani, prithibio first murder borok bwtharmani abono Cain swkang bwtharo bini mwnai Abelno. Abo hai khlaiwi chengjak phaimani tini swk jora bo borok sumsok khlaimang khlaimang chwng tini swk jora sokpai laikha. Aboni bagwi Jisu Khristono rohornani chengkha. Phaidi chwng bwskango sama hai kheno chwng uansuk laiano. Chwng uansuk laiano Kaitorni kokno chwng choyaui norok naiwi tongdi o channel no. Rwchapmung mwsamung bo norokni thani phainai, tubui phainai, Kaitorni kok bo norokni thani phainai. Tini bwswkno kok sanai, bwskangni salo chwng uansuk laiano, Kaitorni kok norokni thani tubui tongo, omoni je bokcho chwng Abraham, Noa, abo khe serial khe chwng Kaitorni kokno khna phajing thangano. Kaitor bini kok samo tei chwngno jotoni thani kwtal khe hambai khlai. Jotono haino hai hambai yapharwi, haino hai lamsogwi tinini kok samano orono paikha. Kaitor jotoni thani o bini Phola Kwthar bai khe jotono hamari kuphung khlaithung. Amen.